silaturrahim termasuk rahim, nèka embu', embu' nèka bâdâ rahim nèka. Rahim, rahim embu' ngghi. Lahir dâri rahimma embu'. Kabbhi kaulâ tan-tarètan lahir dâri rahimma Hawa, Adam bân Hawa. Dhâddhi kaulâ tan-tarètan nèka sèttong ommat, kaulâ tan-tarètan nèka kabbhi sèttong ommat kabbhi nèka. Karena dhâddhi ummah, ummah wahidah, ummah sè sèttong nèka. Dhâddhi Allah, dhâddhi kaulâ tan-tarètan ummah sèttong, padâ potona Nabi Adam bân Ummi Hawa. Dhâddhi kaulâ tan-tarètan sèttong nèka, sèttong rahim, lahir tombu dâri Adam, dâri tana. Kaulâ tan-tarètan poto Adam. Potona Adam bân Hawa kabbhi nèka. Sèttong. Mangkana ta' ollè sombong ka sèra'a bhâi, ta' ollè. Dhâddhi, jâgâ silaturahim sampè' ka bâbâ-bâbâ, sampè' dâpa' ka kaulâ tan-tarètan mangkèn nèka. Dhâddhi, kaulâ tan-tarètan nèka mon èdhekdhek kabbhi, eppa'na padâ Adam bân Ummi Hawa bângatowana, sèttong bângatowana.